Sizakungena kule nkonzo. Advice. Sininzi into besele zithethile. Sininzi into besele zenzekile. Selilinzi ithuba esesilichithe lapha sekusondelela ugudu. Sawucela uThixo ke. Cela senze kunye le call to worship. Kuba kuyenzeka siyenze sihleli phansi. Kuba besiseza indumisweni esawusebenzisa indumiso yamashumi amane nesibini 42. Kodwa ngicela siyisebenzise ngalendlela ibhalwe ngayo apha ecubeni. 212. 212. Lipati lipadula.
Ngezibele zesise zobomo zikhalelayo wena masifike zise kum ndingadlulwa Nkosi bawo ndingashiywa Nkosi yami ndinezono enhlizweni kodwa nokho yiza kum ndingadlulwa Msindisi ndingalahlwa Nkosi yami yabiza yanqwela zunibise ndize nami ndingadlulwa moya engcwele ngingashiywa Nkosi yami manibone mina mfama thetha ilizwi phezu kwami thola nomsweli wangapha Natal West xa liphele liculo usicengele kuThixo lothando lwakho Thixo elogazi Nkosi yami izibele zakho zonke masihlale apha kum 183 bahlabile
masi vala mehlo sikhuleke. uNkulunkulu wethu oyingcwele, wena onguyise weNkosi yethu Jesu Kristu, menzi wethu ophezulu, uNkulunkulu athi uma ekubiza Wesley
athi bonkulunkulu bonke akekho ongafaniswa nawe. Silapha moya wethu engcwele sizongena kule nkonzo babona amandla amakhulu. Into Nkosi esifunayo inye, ukuba Nkosi wenze lento owamane Nkosi ukuyisho uma ufika kuMose. Uma Nkosi uza kumthuma babona amandla amakhulu, uthi Mose ngikubonile ukuhlupheka kwabantwana bami abaseGibhithe, ngakho ngehlile. Babona amandla amakhulu ngalomzuzu uNkulunkulu wethu oyingcwele, into Nkosi esicelayo ukwehla kwakho babona amandla amakhulu. Sizwe wena uNkulunkulu wethu oyingcwele ngale nkonzo. Siyazi Nkosi sijwayelene, size sazi Nkosi nanokuthi Nkosi abanye bethu banokuphule uNkulunkulu wethu oyingcwele. Uma kushumela bona bashumela kahle kunabanye abantu, kodwa ngalomzuzu uNkulunkulu wethu oyingcwele sizothi yehla babona amandla amakhulu. Sizwe wena ngalomzuzu Nkosi into esimane ukukubizela yona babona amandla amakhulu, ukuthi kuze kube manje uNkulunkulu wethu oyingcwele sike sababona Nkosi abanye oNkulunkulu, kodwa Nkosi asikamboni ongafaniswa nawe. Ile nto Nkosi sikubiza Nkosi enamandla amakhulu, ngoba Nkosi into esikubizela yona ukuthi wena Nkosi unakho ukuthi masiphelelwa amandla ufike uNkulunkulu wethu oyingcwele ube ngamandla ethu. Ile nto Nkosi nangalomzuzu sithi yehla babona amandla amakhulu. Sizwe wena Nkosi kule ndawo, singakuthandaza Nkosi kube kade, kodwa ngalomzuzu umoya oyingcwele uma Nkosi sizongqongqotha kwingcangozo ezulu, into Nkosi esiyikhulekelayo yinye, ukuzwa wena babona amandla amakhulu. Yehlake Nkosi enamandla amakhulu ube khona Nkosi kule nkonzo. Bonke lokhu sicela kwelihle igama lomfelo wethu uJesu Kristu manje kuze kube ngunaphakade. Amen. Come on.
Kumkani silaphule uThixo ethetha. NakuThixo encokola. leTestamente indala. Ngokola isebenzisa umlomo womprofeti uIsaya. Wanathi? Wanwe. Delanye. Iziyona. Sahluko kamashumi amathandathu 60. Sikhangeleke ezivesi zibini zokugqibela le chapter u21 no22. So samabale yale ndawo ithi ingoma eziyuni ehlawulelweyo. Izwili na mandla abantu bakho bayakuba ngamalungisa bonke bephele balidle ilifa ilizwe ngonaphakade besisithole esityelwe ndini isenzo sesandla sami sokuba ndihombe omncinanana yakubaliwaka noweyeleyo abe luhlangu lunamandla. Mna Yehova yakukhawulezisa oko ngexesha lakoko. Ilizwi likaThixo osengubawo mayisikelele thamsanqelisa ukufunda kwalo suka ngoku de benaphakade bonke abakholwayo bathi amen. Uthi uverse 22 omncinana yakubaliwaka noweyeleyo abe luhlangu lunamandla. Mna Yehova yakukhawulezisa oko ngexesha lakho oko. Ithi ke lento ngesingisi, when the time is right.
I, the Lord, will make it happen. This is the word of God. Chawe na ku 90. Ukuchawe. Chawe na ku 90. Yesu lithemba lami ndotsho nyanise. Yakholwa kuye nami ndotsho nzingise. Uthatha umdolomba. Ngifumene ubuntu ngaye ndotsho nzingise. Uzuze ubomi. Ongumthombo wabo nguye. Umthandi wabo. Amncaneba akho konke. Alila ndimfuna. Ngalahla izinto zonke. Kade ndamfumana. Uthi uthatha umdolomba kanti uYesu uyandibona xa ndilila njalo wandibiza wathi za asabela njalo kodwa ke chawe elixesha disena umeditate kweliculo cela ukusebenzisa lithuba ndibulise ibulise kokuqala ku president utata uMasula President wethu apha esithilini bulise ke nevice yakhe bulise nevice yakhe udonza hlobami debe ngoku Ibulise Nkosi yami isikhokelo sethu apha esithilini seWesley Guild. Abefundisi abakhoyo izikhokelo ezikhoyo zesithili. Ukhwana ubani yandivumela cela nditsho apha kwi-convention yonke officials and delegates nendwendwe namalungu onke eWesley Guild alapha esithilini one heart one way nginibulisa ngegama elikhulu eliqoba onke amanye amagama igama elinceda umuntu seloyiswe nguye igama endikhe ndalibona nobhala linceda amadoda ayedume ngokunxila pha ekhaya kusithiwa kanawo zabento xa kana nawo ngoku bona kuphuma abashumayeli namadodana intombi zapha ekhaya kwakusekusithiwa uyaziwa intoba xa kufuneka kuculiwe zihamba phambili nalapho ufudunyezwa khona ubuchopho aziphosakali dibana nazo ngoku zizintombi zokungqa ngenxa yegama minyaka yama ikabheki iphi ke kodwa nikambona umuntu okhe wadibana neligama wathi xa siza ngomva elifulathele wabe safana yanithanda kuThixo uThixo aniphathe kahle anicike chawe Yesu holy uYesu ulithe
Elani ngivumele ke itsho kwakho ndithi uyanithanda uThixo. Thixo niphathe kahle aligcine. Siza kuthandaza. Wesley incumbent. Uthe ndincede nje ndimzingelele umntombi ndimsondezele kuThixo. Sake xa ndigqiba kule mizuzu imbalwa khangela into yoba umoya usikhomba kodwa ngokokroka kwami ngenxa yobumnquba lukaThixo uzele ngabanquli kuba ixesha labe lisivumela xa sibheke ekuthandazeni bawusikhapha uba ke bekuphaya ekhaya bekuzawunyanzeleka into yoba lo mcimbi ndiwusebenze ngale ndlela ubhalwe ngayo apha kule Bhayibhile yesiXhosa. Kodwa le privilege ke yoba singabantu abatsha cela siwusebenze ngale ndlela ukhawuleza uvakale msinya ngayo yesiNgisi. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Standards. Siyabulela Nkosi yami kofefe lwakho. Sibulela Nkosi yami nangothando lwakho kuthi. Sithaba singabantu bakho nelizwi ngile lakho. Ngonela ukuza Nkosi yami phambi kwakho si original, coming to an original God. Thandazo wethu Nkosi yami is that you meet us halfway. Naxa sizizilizwe ukuza kuwe usikhawulele. Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Akadulwa Mutu Jesu akadulwa
idabi loba uIsaya wamnye oIsaya bababini oIsaya babathathu cela uliyeka lakha ndaya kwi-consultation kusukhuluba igowa angowa kakhulu nanqondi khona i-consultation ndakha ndaya kuyo ligowa lahlobo kwi-consultation president eyayikwanondlwana wathi phaya xa sindululwa wathi owayengu-coordinator nomfuthu Dlamini owayemenyiwe it is safe to go back batsho sandini ngoku bathetha loo nto ndabe ndiqonda mna it is not safe ngase ndiqhubeke ndihle lapha umgowa undibambile yandithanda kuThixo uThixo aliphathe kahle anigcine nakulonyaka ke Madiba yagowa kodwa nothi njengalanyaka one way kodwa ixhala lam malunga intoba njengoba mna ndigowa nje nagowa nje babe kunothiwa Madiba mani bejashi bendawuthi donsa umild iwari yam umuntu okulameko ndandikuyo 2018 okumgowo o-extreme yanithanda kuThixo uThixo aliphathe kahle aligcine kule inkonzo ayiyo umuntu wonke eyalo mntu qha umuntu okumind nomuntu oku-extreme in terms of ukugowa siqolele torhwana ukuba kusahamba kakuhle yanithanda kuThixo Thixo aliphathe kahle anigcine uthi uThixo ke kulomgomo busowubekile president izolo uthi mandithi kulomuntu ithona lapha kum uthi uThixo when the time is right I the Lord will make it happen isimanga sikaThixo esisibona apha kule ncwadi sidibana noThixo zalwana udropa osisimanga ndizela abantwana ndabona barheqa kuyo a disgruntled God, a disappointed God. uThixo embarrassed ngabantu bakhe utshaba simanga sikaThixo president intoba the same people basibhaka ngoku besoyika utshaba olufuna uba capture yanithanda uThixo uThixo aliphathe kahle anigcine uthi lo mbhali bamane belingiswa ngamaSiriya uyanithanda uThixo aliphathe kahle anibuke kukhwithrak apha engamaSiriya uThixo ke aliphathe kahle uThixo andiyazi uba ngapha amaSiriya amane kuqhumisa njengulapha andiyazi omnye mongameli uyathanda kowabo
usathana kadila nomuntu akakhawuleza amenza into zona ufani mana mkhumisa amana mfosha amana bonisa into ba ndingakuthi nthanda ungakhona kukho umuntu olapha osibhaqa efoshwe ngusathana kalokuthi kuwe when the time is right I the Lord uthi kuDavid Posse issue apha mfundisi uKulupa ayingoma asiri. It is the extent of symptoms and the lack of trust. Anigcina uThixo aniphathe kahle awugqiba athi in brackets and that is a sin as well. Ukungamthemba uThixo ngokutsho kaDavid Posse kusisongo ungamthemba uThixo ngoba uThixo wenzile umgudu wasinyundula eludakeni kungekho bani unomanathi therefore ungamthembi kusisongo. Uthi ngelo mbhali iqala lencwadi ukusuka kuchapter 1 yotsho ku39 uThixo enukisela ndizawukhe ngibuye umva Isaya baxelele ke utshaba lubafikife lwenze lento oluthanda ukuyenza ngabo. Masiyeke ke liqhubeka ukusukela ku40 ukuyokutsho ku55 sizofika apha kule ndawo sikuyo isukela ku56 ukuzotsho apha ku66 xa ivela ishwankathelwa ile vesi sanelethi ngoku kuyilo meko uThixo vele sithi fine makuhlale kunjalo but when the time is right wathi uThixo kuIsraeli I the Lord. Kodwa niqala uba nefoni enengqondo. Okay. Dandiqala uyibona lento ba uthi Madiba xa ufuna uexit ithi phone ngokupressile uback ithi phone press again to exit kodwa khona uba ukanti dandiqala uyibona lento yoba ifone ndithi ndiqofe uback iphinde ithi phone kum press again to exit anigcina uThixo aniphathe kahle uThixo anibuke enqwenela ke ukuthi nakumuntu olapha ukuba mhlawumbi uziva ngathi uThixo sowuncama pray again to exit enqwenela ukutsho sizobheka kula mcimbi wale vesi pray again to exit. Ingadi ke lento ka when the time is right because kukho abantu ababala iminyaka belinda uThixo balinde the right time kudala kubo kushunyelwa naxa bekhuthazwa kuthiwe kubo nyamezela kuzawulunga akayazwa kuzawulunga nini bendicela ukuphinda la mazwi apha kuwe okwamfaka Wesley ewathetha esithi preach faith until we have faith. Bendicela ukuthi kuwe ngalo mzuzu wathethela mazwi nangona kungenzi sense adenzi sense because when the time when is this time? When
this time. I'm sure exakana nalonto indoda. Ihleli ekambi kwechibi for 38 years. Andikafiki ku-38 lunti. Into ethetha ukuthi le minyaka nayo ayikafiki kwiminyaka eyayihlele echibini laa ndoda. Ilinde umuntu anigcine uThixo aniphathe kahle. Mhlawumbi yona yayiseyihlele into yoba izawufela phaya echibini until the time got right. Ixesha until the time became right. Uyabona ke elethu ixesha liba liminyaka mibini mihlanu ilishumi ubomi bam bukhangatha ndawuninye kanti lonke ixesha uba lichronos. Lonke ixesha uba lixesha lakho olijonge esihlahleni nasedongeni. Andalo introduce akapha kuni xesha lingi. Iwaka leminyaka linjengemini yezolo edlulileyo. Uthixo anigcineke aniphathe kahle. Bendicela nje apha kuni ukuthetha lonto ngalomzuzu into ethi iwaka leminyaka kuThixo linjengemini yezolo. Isenokwenzeka into yoba wena ngokwakho uba 10 years kanti uThixo uthetha nge2 days. Isenokwenzeka abantu abatsha nani bantu abalapha into yoba wena kwelakho icala umane usithi ixesha liyakushiya kanti uThixo umane sithi kwelakho icala you are just on time. Uthixo umane sitsho umane usithi kuwe kwelakho icala ngimbukela uThixo ephakamisa abantu udafike nini kum bengicela ukuthi kuwe when the time is right. Unfortunately ke uThixo akadictate. Akukho mntu noya kuThixo afika mdictate athi kuThixo Thixo ndithanda ngoku undinyundule. Ndithanda ngoku Thixo undibeke pha abekwe pha nguThixo. Ndithanda umsusa apha undibeke pha asuswe pha nguThixo abekwe kwenye indawo. Unfortunately itiming kaThixo ayidictatewa. Usivula uThixo sikhatshazwe lutshaba. Bandithanda kwalombhali xa esithi when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises the standard. Because uThixo xa kufika ixesha lakhe uraise standard. Kanti uYesu yanti bona Donza xa uzawugqibezela lo mcimbi wakho. Akuthanda kuThixo, uThixo akuphathe kahle, akugcine. Andingowalapha mna kwesi sithili nangokukhula. Ngowangapha mna kulaa mhlobo amagcinkhwele kakhamba eXesi. Sizawufika ngoku kule ndaba ka-Ayi. Udonza azowusondela. Ikhula pha ekhaya